tuhanded külad, tuhanded talud, laiali Eestimaad. Sündinud nendes kadunud põlved, vanavanemad. Sündinud nendes kadunud põlved. Ja vaat, see on minu esimene arheoloogiline leid Põhja-Läänemaal. 76. aastal tulin, siis sõitis veel rong Kaapsallu, tulin rongi pealt jalgrattaga maha ja Lääne-Nigulas ja sõitsin siia Uugla mõisa juurde vaatama kalmeid, mida oli siin arvele võtnud just veel lõugas. Ja siis sõitsin sest kivist mööda, mõtlesin, et pagan teab, et jäsku on seal ka lohud peal, tollal me juba registreerisime neid Harjumaal. Tulin vaatasin ja tõepoolest olid lohud peal, mõned nendest on isegi selliste huvitavate nagu teravate põhjadega. Mida nagu mina pole eriti mujal näinud. O Eestimaa, o sünnimaa, kuni su küla veel elad. Ma tegelikult mõtlesin peale esimest kuulust, et ma ei hakkagi arheoloogi, et see spetsialiseer olisi. No mis? Täiesti mõtlen, tõepoolest see oli, noh, siis oli huvitavad asju muid ka, sotsioloogia, igas asju huvitavad oli. Et ma siis otsin lõuka juurde ja lõukas, tead, käisid inspektsiooni õhtu, tead, see, kuidas ta lävis inimestega, see oli ikka arvudane värk. Ükskõik kellega, mingi külamutiga seal, poe juures meestega panid seal veini ja kogu aeg infot kogus, kirjutas igale pool üles. Ei, see oli ikka väga, ja noh, kajamast ise ka huvitavad oli muidugi. Et noh, siis oli selge, et võib ikka uurida. Et meil polegi nagu niukest väga niukest igavad kaevamist ausalt üles olnud, kus ma oleks Matiga koos olnud. Et alati, ja noh, üks osa on muidugi sellel seltskonna elule, et on lauldud õhtuti, kui on pidu olnud või siin peetud pulmi ja küll on tehtud muid asju, et alati on niuke lõbus olnud, et selles suhtes käib töö ja lõbu koos alati. Noh, see seltsi elu on siin muidugi jah, sama värvikas kui see kaevamist enda selline käik olnud muidugi. Et see selline siin üles kasvanud noorte põlvkond on see sama, kes siin siia maani veel kaevamistel käivad kogu aeg. Kuna sina esimest korda Mati kaevamistel üldse sattusid? Mina sattusin 84 siia samasse maidlasse, nii et sellest ajast on see pisik mulle külge jäänud. Ja ikka kasutan iga võimalust, et siia jällegi pääseda kas või lühikseks ajaks. Ja siin ikka on muidugi tempe tehtud küll nii nooruses kui hiljemgi, et see selline õhtune elu kaevamiste päevale järgnev selline aeg tuleb kuidagi sisustada. Aga no see selleks. Aga siis meie poisid seal tegid sellise lipu. Meil kaevamiste lipp, see on alles ka praegu, see on Lihula muuseumis. See originaal on, mis seal, eks ole? See on hiljem tehtud. Originaali on kaduma. Ühesõnaga, see oli niisugune lipp, kus on siis värvid, sinimust valge on täitsa olemas. Nad on triipu täna sellistena, aga ikkagi on olemas. Ja panid selle siis välja sinna ja siis sõitis see sovhoosi Partorg, sõitis sealt mööda autoga. Ja seal oli vist Morel ja Viku. Viku ja Morel olid parasti majas. Ja Partorg tuleb sinna ja siis küsib, et mis lipp teil siin on? See on meie kaevamiste lipp. Aga mis värvid need siin on? No mis värvid need siin on? Sinine, must ja valge. Mis sinimust on? Need on meie kaevamiste värvid. Mis see sinine tähendab? No see on see taevas, mille all me neid vedrusid korjame siit. Aga mis see must on? No see on see maa, kust me neid korjame. Aga mis see valg on? Need on mõningad kained päevad, mis meil siin on. Kuna sina esimest korda Mati kaevamiste tulid? Mina tulin Mati kaevamiste esimest korda 90. aastal Lihulasse. Sellest aastast alates ma olengi iga aasta ikkagi Mati kaevamistel mingil mäeval osa võtnud, et isegi sõjaväes olles sai puhkusele tuldud selleks, et kaevamistele tulla. Ja siis jälle sõjaväkke tagasi mindud, nii et jah, et ei ole ühtegi aastat vahele jäänud, kus ma ei oleks nagu mingit kas nädalat või mõnda päeva niimoodi kaevamistel veetnud. Tegelikult Mati kaevamiste seltskond on hästi sõbralik ja kõik, kes on kunagi käinud, kõik tahavad mingil hetkel jälle tagasi tulla. Et on sageli inimesi, kes on vahepeal 10 aastat ei käi, lapsed kasvavad suureks, siis nad tulevad jälle uuesti tagasi. Ta suudab siis niimoodi õhkkonna luua, et inimesed alati tulevad tagasi või tahavad tulla. Aivel meel, me metsavennad oleme, aitsi, aitsa, aitsa, aivel meel.